Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tiyang'ane point yokhuza ndizithuma ndizimene zili common masiku mu nthawi yathu imeneyi yomwe ili shirk, kumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala. Kumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina, kapena kunena kuti kuchitenga china chake chimenecho kumachikhulupirira kuti ichichi chikhoza kupanga zimene Allah akhoza kupanga, ngati mmene anthu aja amene amatenga zithuma nkumavala kaya pankono kaya mchiuno. Mwachidwe tikhoza kuwatcha kuti mamushiriki amene akumatha kumavala chithuma pakhosi, kumavika ana wawo pakhosi. Dziwani kuti imene mukupanga ndi shiriki, ndiponso anthu amene amapanga zimenezo dzina lawo